Oo, nagadata. Man. Mandi. Nagadun eh. Mandi. Ah! Ikaw tagungan ang mukha mo. Duray. Kadawat, dilot ni imot. Payamin na. Apa eh? Payamin na. Tanong mapugtuat kanya. Sige. Sige. Talikod ka. Talikod ka. Ano yun? Talikod ka. Masarsirik mo sa amit, oh. Gamit. Dito. Likod. Kadil ka, sa tugaw. Talikod ko lang, ah. Talikod ka. Siyak, bit ah. Manulaan. Okay. Wala. Talikod. Gamitin ah. Manulaan. Talikod. Talikod. Hey. Siyak, bit ah. Talikod. Wah! Ay, tapi may isa.